lelei, pea ʻoku talitali lelei kimoutolu ʻi he hoʻatā ko eni ki heʻetau malanga ʻi he Sāpate hono tolu ʻo Siulai ʻo e 2020. Pea ʻoku fiefia ʻaupito ʻi he maʻu faingamālie ke tau kau fakataha ai ʻi he malanga ʻo e ʻaho tapu ko eni. Fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻi he lotu pea mo e hūfaki. Pea fakaafeʻi kimoutolu ke tau ʻinasi ʻi he folofola pea mo e hiva mo e lotu ʻoku ʻamanaki ke fakahoko atu ʻi he ʻaho ni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ke tau ʻapasia muʻa he ko e potu tapu eni, ʻoku ʻi heni ʻa e ʻOtua he ʻEiki ʻo e ʻunivēsi. ʻOku tautau ki ai ʻa langi, ʻoku ne poupou mo māmani. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, kei tuʻu pē ʻa e tuʻunga ʻoku kei maʻu ʻa e palōmesi. Tau lotu pē ʻo ʻilo ai, tā ko e matapā ʻo langi. ʻOtua Māfimafi, mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hāʻelea homau loto mo homau laumālie, pea tuku ke fakahoko ʻa ʻemau fakafeangai ki he ʻAfiona ʻi he loto ʻapasia moʻoni, ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki māʻoniʻoni, Tuʻi toputapu, tali ʻemau pongipongi ʻoku ʻatu ē. ʻEiki māʻoniʻoni, ʻoku mau hū atu, ko e toko tolu, ko e taha pē. ʻEiki māʻoniʻoni, Tamai mo e ʻAlo, tali ʻemau pongipongi ʻoku ʻatu ē. ʻEiki māʻoniʻoni, ko homau taukapo, ko e toko tolu, ko e taha pē. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau punou ʻo hū pea mo e loto ʻapasia muʻa, he ko e potu toputapu eni ʻoku ʻi heni ʻa e ʻOtua, He ko e ʻAfiona ko e ʻEiki ʻo e ʻunivēsi, pea ʻoku tautau ki ai ʻa langi, pea ʻoku ke poupou mo māmani, he ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ʻoku tuʻu maʻu ho tuʻunga, pea kei maʻu ho palōmesi. ʻA e ʻAfiona ko e Fakatokaimaʻananga, ko e ʻImanuela, ʻoku ʻafio ʻiate kimautolu. Pea ko e fakafetaʻi ia ʻemau lotu mo ʻemau hū he ʻaho tapu ko eni, he ʻoku mau ʻilo ʻoku ke ʻafio ʻi homau haohaonga. Pea ko fē pē ha potu ʻoku fai mei ai ʻemau lotu, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku mau ongoʻi ʻa e angahalaʻia ʻo ʻemau moʻui, pea ʻoku mau kole fakamolemole ʻo vete atu ʻemau ngaahi angahala. ʻA e anga ʻemau lea ʻoku fakatupu houhau ki he ʻAfiona. ʻOku mau fai ʻa e meʻa ʻoku ʻikai totonu ke mau fai, kae liʻaki ʻa e meʻa ʻoku ke hōifua ki ai. ʻOku mau ʻaunoa pē ʻo afe mei ho ngaahi hala ʻo hangē ha fanga sipi hē, pea ʻoku mau afe noa pē ʻi he ngaahi fiemaʻu homau kakano mo homau matelie. Kae fakafetaʻi ko e tauhi sipi lelei ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke tuku ʻa e toko 99 ka ke kumi ki he toko taha. Pea ʻoku mau fakamoʻoni pea mo e tangata Saame, ko homau tauhi ʻa Sihova, pea ʻe ʻikai te mau masiva. Pea neongo ʻemau ʻalu hē ʻi he teleʻa ʻoku maluʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te mau manavahē, he ʻoku ʻafio ʻa e ʻAfiona ʻi homau lotolotonga. Pea ʻoku mau punou ai ʻo vete atu ʻemau ngaahi angahala, pea mo kole fakamolemole atu ʻAlā Tamai, ka ke fakamolemoleʻi ange kimautolu. Mau hūfanga pē ʻi he feilaulau tā tuʻo taha naʻe fai ho ʻAlo ʻi Kalevale. Tafe hono taʻataʻa, fakamaʻa ʻemau ngaahi angahala. Pea fakafoʻou ʻemau moʻui mo ʻemau kovinānite ke mau tafoki ki he ʻAfiona. Pea mau fakapapau te mau nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga pea taʻengata. Mau fakafetaʻi ko e ʻaho fakakoloa ko eni. Toluʻi Sāpate ʻo e fituʻi māhina ʻo e taʻu ko eni. Mau fononga pē ʻi he taki ʻa e ʻAfiona, ʻoku kei huluhulu homau hala fononga, ʻa e kei hifo ho Laumālie ʻo hoko ko e taukapo, ʻo maluʻi kimautolu mei he ngaahi faingataʻa. Pea ʻoku mau fiefia ai he ʻoku mau feongoʻaki, ʻoku lelei pē ʻa e tuliki ʻe fā ʻo e potu siasi. Fakafetaʻi ʻoku laumālie pē ʻa ʻEiki Taituʻa kae ʻumaʻā Fale ʻo Haʻa Moheofo. Mau fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa Vakalahi kae ʻumaʻā Putuʻihuo mo Fale ʻo Matāpule. ʻA e tangataʻeiki sētuata kae ʻumaʻā e ongo sētuata mālōlō. Mau fakafetaʻi ʻoku lelei pē Faʻahi Fale ʻa Tangata kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē fita. ʻA e talavou pea mo e finemui ʻo aʻusia ʻemau fānau. Ko e tumutumu ia ʻo e fiefia ke fakamālōʻia. ʻOku mau kei ʻinasi ʻi he tāpuaki ʻa e ʻAfiona ko e moʻui. Pea neongo ʻe ʻOtua ʻoku mau tofanga pē ʻi he COVID-19, ka ʻoku mau kei fakafetaʻi fakataha pea mo hoʻo pēteliake, ʻoku ʻikai ko ha potu kehe eni, tā ʻoku ʻi heni pē ʻa e ʻAfiona. Mau fefakamoʻoniʻaki ʻemau fiefia, ʻa ʻemau kei malu mo hao pea mo homau ngaahi fāmili, kaungā fononga pilikimi. Pea neongo ʻoku mau fanongo pē he ngaluope, ʻa e ui ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻa e matavai tafe, ʻo e tafe mei taimi ki ʻitāniti. Ka ʻoku mau fakafetaʻi he ʻoku mau ʻilo ko e moʻui ʻoku mau ʻinasi ai, ko e pule aoniu pē ʻa e ʻAfiona. He ko e ʻOtua ʻoku fonu ʻi he meesi pea mo e ʻaloʻofa, ʻoku ke fai fakaʻatuʻi, pea ʻoku ke fai fakamolemole. Mau hanga atu ʻe ʻOtua koeʻuhi ko e ngaahi fāmili ʻo e siasi, ʻa e ngaahi fua fatongia pea mo e ngaahi ngāue. Mau hapai atu pē ki he ʻAfiona ke fai mei langi na, ʻo nau fai tāpuekina pea fakamonūʻia. Siʻi tangataʻeiki sētuata kae ʻumaʻā hono hoa pea mo hono fale, ʻa e fua fatongia ʻi he tauhi ʻo e fānau, ʻa e foha kuo hoko atu ki he ʻunivēsiti, pea neongo faingataʻa ʻa e māvae, mau hapai ʻo kole fai tāpuekina siʻi Teila. Pea pehē ki he ʻofefine fakaʻosiʻosi ʻa e faʻahitaʻu ako ko eni, ke ulo mai ho maama pea mo ho poto. Pea fakapulupulu ʻaki ʻa e tangataʻeiki sētuata kae ʻumaʻā hoa mo hono fale, ʻa e kelesi pea mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Ke tui falala kiate koe pea fai mei langi na, ʻo nau fai tāpuekina pea fakamonūʻia. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko Vakalahi ka ko e tokoni sētuata, pea mo e ngaahi fua fatongia kotoa pē mo e taliui kiate koe. Fai tāpuekina ia kae ʻumaʻā hono hoa pea mo hono kiʻi fāmili. Tuku ʻe ʻOtua ke fakaʻai mei langi na, fakafaingofua, pea mo e ngaahi fakaʻamu kotoa pē. Tuku ke kei falala pē kiate koe ke fai mei langi na honau tauhi. Mau hanga atu koeʻuhi ko Putuʻihuo, ko e faihiva ʻo e siasi, siʻono kiʻi fāmili pea mo e ngaahi fua fatongia. Fakafetaʻi ʻa e tāpuaki fakalahi ki he loto fale ʻo e sētuata, ʻo e faihiva, ʻa e tama ki he manava ʻo ʻAta pea mo Kāteni pea mo homau kau fakataha he fiefia mo e fakafetaʻi he tāpuaki moʻui ʻa e ʻAfiona. Tuku pē ʻOtua ke nau kei nofo maʻu ʻi he ʻofa pea mo e tui kiate koe, ke fai mei langi na honau fai tāpuekina. Mau hanga atu koeʻuhi ko ʻIkuvalu Tahafe kae ʻumaʻā ʻa ʻIneti mo hona kiʻi fāmili, ʻa e setuata mālōlō Tuʻipulotu kae ʻumaʻā e fānau, ʻafio mai ʻa e ongo setuata mālōlō mo hona fale, ʻikai ke ʻi ai ha toe meʻa ʻe mahuʻinga ange ka ko e tauhi ki he ʻAfiona, pea mo e tauhi e ngaahi fatongia ʻi he fāmili pea mo e siasi, hoko kinaua ko e pou tuliki, ʻi he poupou ki he setuata, pea mo e ngaahi fatongia, mei tēpū ke mau felotoʻaki fehufiaʻaki. ʻOmi pē ha moʻui lelei, ha ivi tāpuaki mei langi na, pea fakaai mo fakafaingofua e fakaʻamu kotoa pē. ʻOku hanga atu koeʻuhi ko e faʻahi fale ʻa e tangata, kau tangataʻeiki ʻo e ngaahi fāmili, pea pehē ki siʻi ngaahi faʻē fita kotoa pē. ʻOku ke ʻafioʻi ʻe ʻOtua e ngaahi tūkunga e ngaahi loto fale ʻo e siasi. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua e lakanga mo e fonongaʻanga ko eni, ngaahi mafasia homau loto, ʻi he ngaahi fefusimoʻomoʻaki, mo e ngaahi tōnounou, mau hanga pē kiate koe ʻe ʻOtua. He ʻoku ʻikai puli pe unga ha meʻa ʻi he ʻafio ʻa e ʻAfiona. Fakafaingofua e ngaahi feingaʻanga, mo e ngaahi matapā, ʻa e ngaahi tūkunga ʻoku fakaʻamu ke fakakakato, ko koe pē ʻOtua te ke malava, ʻaki ʻemau tui mo ʻemau falala ki he ʻAfiona. Mau hanga atu koeʻuhi ko ʻemau fānau, ʻa e talavou pea mo e finemui. Fai tāpuekina ke nau maʻu pē ha loto ʻapasia talangofua. Fakaongoongo ki he mātuʻa, pea ka nau fai ha fili, fili ke tonu. Koeʻuhi ko e kahaʻu ʻe ʻOtua. ʻOua naʻa hoko mai ʻa e fakalakalaka ʻo taimi, ke vetuʻua ai ʻa e tui mo e ngaahi akonaki ʻo e folofola. Nau loto lahi pea loto toʻa, ʻa e ngaahi talēniti kuo foaki kiate kinautolu. Nau ngāue ʻaonga ʻaki ia ʻi he malaʻe ʻo e ako, kae pehē ki he sipoti. Pea fai mei langi na honau tauhi, pea taki tonu ki he monūʻia. ʻA ʻemau fānau lautohi faka-Sāpate, pea mo e toenga ʻe ʻOtua, kinautolu kotoa pē, homau kaungā fononga pilikimi ʻi he potu teleʻa ko eni, mo homau ngaahi fāmili, mau hapai atu kotoa pē ʻOtua, ke fai mei langi na homau fai tāpuekina pea fakamonūʻia. Mau hanga atu koeʻuhi ko e ongo fale mamahi, hoku ulo atu ho maama, pea ala atu ho nima fai fakamoʻui, tākai ʻaki ʻa e lōloa nonga pea mo e fiemālie. Mau lotua ʻe ʻOtua e kau faifekau, ʻa e ngaahi siasi faka-Kalisitiane, ʻa e district superintendents, ʻa e kau pīsope, ʻa e kau taki lotu ke hoko ʻa e folofola ʻo malangaʻi ʻi māmani. Neongo kuo tāpuni ʻa e ngaahi fale lotu, ka ʻoku hoko ʻe ʻOtua ʻa e ngaahi folofola ʻoku mau fanongoa ʻi he ngaluope, ʻo fakalotolahi kiate kimautolu. Pea tuku ʻOtua ke mau pōletaki pea mau kei tuʻu maʻu ʻi he talaki ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻAfiona, ke aʻu atu ki ha tapa pē ʻi māmani. Mau hanga atu koeʻuhi ko kinautolu ʻoku kei tofanga ʻi he angahala ʻo e māmani ko eni. Tuku pē ke mau lotua ʻo hapai ki he ʻAfiona, ke hoko mai ho kelesi mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakatafoki ʻenau moʻui, ke nau fanongoa e leʻo ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke ui ke mau ʻomi kiate koe, pea te ke ʻomi ʻa e nonga mo e fiemālie. ʻEiki, mau hanga atu koeʻuhi ko e kau taki kotoa pē ʻo e puleʻanga, ke nau maʻu ʻa e tui ʻOtua pea mo e falala ʻOtua. Pea fai ai ʻenau ngaahi taki pea mo e pule. ʻI homau kiʻi fonua ʻi Tonga ʻe ʻOtua, mau hapai atu ki he ʻAfiona. Ke kei tuʻuloa ʻa e tui ki he ʻOtua moʻui pea fai ho finangalo. Pea mau ʻilo ʻe ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻa e fakatuʻamelie ki he kahaʻu mo e hala fononga ʻoku mau ʻi ai. Hanga ʻe fua mai ʻe ʻOtua ha folofola te mau fanongoa he ʻaho ko eni. Ke toe fakapapauʻi pe ʻoku mau ʻilo ʻa e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi heʻemau moʻui. Ke fakapapauʻi ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua he potu kotoa pē. Pea ko ia ʻa e kole pea mo e hū ke hifo Laumālie Māʻoniʻoni, fāʻofale ʻi ho kaunanga ke fakahoko ʻa e koloa folofola, ke aʻu atu ki siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo Noute. Pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku mau kau fakataha he maʻunga kelesi ʻo e ʻaho tapu ko eni, ke ke fai tāpuekina kinautolu pea fakamonūʻia. Pea tuku ke hoko hoʻo folofola ko e tūhulu ki homau hala, pea ko ia ʻoku ne fai homau fakahinohino, ʻi heʻemau lea, ʻi heʻemau lotu, ʻi heʻemau moʻui, ʻemau tōʻonga, ʻi heʻemau feohi, mo e hā pē haʻamau meʻa te mau lava ʻi he māmani ko eni, ke fakahaaʻi ko e kau muimui kimautolu ʻo Kalaisi, pea kuo hoko ʻa Sīsū ʻi he nofo ʻo taloni ʻi heʻemau moʻui, ʻo ke pule pea fai tuʻutuʻuni, ka mau fakaongoongo atu. Hangaifofonga mai ʻa e ʻOtua, fakakakato ʻa e lotu hake atu. Mau kei foaki atu pē ʻemau moʻui ke meʻangāue ʻaki ʻa e ʻAfiona neongo ʻemau taʻetaau. Kole ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Folofola ʻe lau maʻa kitautolu, ʻuluaki puka ʻa Mōsese, Sēnesi vahe 28, veesi 10 ki he 19. Ko e talanoa ki he misi ʻa Sēkope ʻi Pēteli. Pea naʻe ʻalu atu ʻa Sēkope mei Peasipa ʻo ne fononga ki Kalana. Pea ne hoko fāinoa ki ha feituʻu, pea ne nofo ai he pō ko ia, he kuo tō ʻa e laʻā, pea ne toʻo ha taha ʻo e ngaahi maka ʻo e feituʻu, ʻo ne fokotuʻu mo hono ʻolunga. Pea ne tokoto ai he potu ko ia ke mohe. Pea ne misi pea tā ko ha tuʻunga kuo tuʻu ʻi he kelekele ʻo tau hake hono ʻulu ki he langi. Pea ko e kau ʻāngelo ena ʻa e ʻOtua ʻoku ʻalu hake mo ʻalu hifo ʻi ai. Pea tā ko Sihova ʻoku tuʻu mei ʻolunga, ʻo ne folofola mai, Ko au ko Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, ko hoʻo ʻeiki, pea ko e ʻOtua ʻo ʻAisake, ko e kelekele ʻoku ke tokoto ai, te u ʻatu ia moʻou mo ho hako. Pea ʻe hoko ho hako ke tatau mo e efu ʻo e fonua, pea te ke mafola koe ki lulunga mo hahake mo e tokelau mo e tonga. Pea ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e faʻahinga kotoa pē ʻo e kelekele, pea ʻi ho hako foki. Pea ko eni, ko au te u ʻiate koe, pea te u tauhi koe ʻi he ngaahi founga kotoa pē, pea te u fakafoki koe ki he kelekele ko eni, he ʻikai te u liʻaki koe kae ʻoua ke u fai ʻa e ngaahi meʻa kuo u lea ai kiate koe. Pea ofo ʻa Sēkope mei heʻene mohe, pea ne pehē, Tā ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he potu ni, ka u taʻeʻilo ki ai ʻe au. Pea naʻa ne manavahē ʻo ne pehē, Hono ʻikai fakalilifu ʻa e potu ni, ʻoku ʻikai ko ha potu kehe eni ka ko e fale ʻo e ʻOtua, ʻio, ko e matapā eni ʻo langi. Pea tuʻu hengihengi hake ʻa Sēkope, pea ne toʻo ʻa e maka kuo ne ʻolunga ʻaki, pea ne fokotuʻu ia ko e pou, pea ne lilingi ha lolo ki hono funga, pea ne fakahingoa ʻa e potu ko ia ko Pēteli, pe ko e fale ʻo e ʻOtua, ka ko Lusa ʻa e hingoa ʻo e kolo ʻi muʻa. Ko e lēsoni mei he Kosipeli Mātiu vahe 13 veesi 24 ki he 30, ko e vao pea mo e uite. Ko e fakatātā ʻe taha naʻe ʻai atu kiate kinautolu ʻo pehē, Kuo hoko ʻo tatau ʻa e puleʻanga ʻo hēvani mo ha tangata naʻe tūtūʻi tenga lelei ʻi heʻene ngoue. Pea lolotonga naʻe mohe ʻa e kau tangata, naʻe haʻu hono fili ʻo ne toe tūtūʻi ha tea ʻi he ngaahi vahavahaʻi uite ʻo ne ʻalu. Pea kuo tupu hono sino, pea aʻu ki he fua, pea toki hā ai mo e tea. Pea ʻunuʻunu atu ʻa e kau pōpula ʻo e tangataʻeiki ʻo nau pehē kiate ia, ʻEiki, ʻikai ko ha tenga lelei ia naʻa ke tuʻutuʻuʻi hoʻo ngoue? Pea mei fē ai ʻa e tea ni? Pea tali ʻe ia kiate kinautolu, Ko ha fili pē kuo ne fai eni. Pea nau pehē ki ai, Pea ko ho loto ke mau ʻalu ʻo tufi ia? Pea tali ʻe ia, ʻOua, naʻa ʻiloange ʻi hoʻomou tufi ʻa e tea, pea mou taʻaki fakataha mo ia ʻa e uite. Tuku pē ke na tupu fakataha ʻo aʻu ki he utu taʻu. Pea ka hoko ʻa e utu taʻu, te u lea ki he kau tuʻusi, ʻE, mou tānaki muʻa ʻa e tea, pea noʻo ʻū ke tutu, kae fetuku ʻa e uite ki he feleoko ʻoʻoku. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e folofola kuo lau maʻa kitautolu. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga, ʻi hono fale tapu ni, fakahoko atu ai ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko eni, pea ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he potu ʻoku ke meʻa mai mei ai, ke tau kau fakataha ʻi he maʻunga kelesi ʻo e ʻaho ko eni. Tapu ki he ʻEiki ʻEtani Tukuʻaho kae ʻumaʻā fānau houʻeiki. Tapu kia Vakalahi kae ʻumaʻā Putuʻihuo mo fale matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki setuata Viliami Toʻia kae ʻumaʻā hono fale. Tapu ki he setuata mālōlō ʻi Palatahafu kae ʻumaʻā Tuʻipulotu Holoaki pea mo hona fāmili. Tapu ki he tokoni setuata Lavaka Malakai, Faihiva, Viliami Fīnau, Sea Talasiti, Niuafe Tuʻihalamaka, kae ʻumaʻā siʻi kau tangataʻeiki ʻo e lotu. Tapu ki he ngaahi faʻē fita kotoa pē, ʻo e faifekau Pulotu Palu, Uine Tahafe, kae ʻumaʻā e Palesiteni, Faʻaki Toʻia, siʻi ngaahi faʻē fita ʻo e siasi. Tapu ki he talavou pea mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. Pehē ʻa e fakatapu kia kinautolu kotoa pē kuo ʻafea mai ʻa e fale lotu ʻo e Siasi Metotisi Fakatahataha ʻo Nōuti ʻi he ua ʻi Granada Hills. Pea mo ha sola, mo ha vūlangi, talitali lelei kimoutolu ki he maʻunga kelesi ʻo e hoʻatā ko eni. Talangata ʻiate au Faikituha, kae tuku ke fakahoko ʻa e malanga ʻo e ʻaho ni ʻi he loto ʻapasia, pea mo e fakafetaʻi ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻaku kae ʻumaʻā hoku kiʻi fāmili, pea pehē ki he tōkanga ngoue ʻoku fai ʻa hono tauhi ʻi he potu teleʻa ni. Fakamālō lahi atu, setuata pea mo e siasi ʻi he felotuʻaki mo e fehūfiaʻaki ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē kuo tau fakaikuna. Mālō e tauhi homou ngaahi fāmili, kei talangofua ai pē ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e penitēmiki, pea tau tui ʻoku tau ʻinasi ʻi he fiefia ʻo e pongipongi ko eni, ʻoku kei malu pē, pea ʻoku kei hao pē hotau ngaahi fāmili ʻi he ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ʻo e ʻaho ni naʻe lau atu ʻa e ʻuluaki puka ʻa Mōsese ʻia Sēnesi, pea pehē ki he Kosipeli ʻa Mātiu, ka te u fai ʻa ʻetau malanga ʻi he pongipongi ni, ʻo fakatefito ia ʻi he misi ʻa Sēkope, ʻa ia ʻoku hā ʻi he lēsoni naʻe lau, Sēnesi vahe 28, veesi 10 ki he 19. Ka ʻi he veesi 16, fakatefito mei ai ʻa e poupou ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻo pehē, pea ofo ʻa Sēkope mei heʻene mohe, pea ne pehē, Tā ʻoku ʻafio ʻa Sihova ʻi he potu ni, ka u taʻeʻilo ki ai ʻe au. Tā ʻoku ʻafio ʻa Sihova ʻi he potu ni, ka u taʻeʻilo ki ai. My message comes from the first book of Moses, Genesis chapter 28, verse 16. When Jacob awoke from his sleep, then he declared, "Surely the Lord is in this place, and I did not know. Surely the Lord is in this place, and I did not know." Ko e talanoa ko eni, pea mo e kaveinga, ko e hā hoʻo fakamoʻoni ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻiate koe, pea ʻoku ʻafio ʻi he potu kotoa pē. Kaveinga, kuo ke fakapapauʻi ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻiate koe, pea ʻoku ʻafio ʻi he potu kotoa pē. Naʻe fai ʻa ʻemau ako Tohi Tapu ʻi he potu Pulelulu pea u fehuʻi ange ki he kau ako Tohi Tapu. Fai mai haʻo talaloto ʻi ha momeniti kuo ke ongoʻi ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻau, pea ke fakamoʻoni ko e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻiate koe, pea ʻoku ʻafio ʻi ho fāmili lolotonga ʻa e fuʻu mahaki fakaʻauha ko eni. Tali ʻa e tokotaha, ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi homau kiʻi fāmili, ʻi heʻeku ofo hake he pongipongi ʻo fai ʻeku fakalaulauloto, lau ʻeku folofola, fai mo ʻeku lotu, pea fai ai pea mo ʻeku ʻaukai, pea u ongoʻi ʻa ʻeku vāofi pea mo e ʻOtua. Tali ʻa e fineʻeiki ʻe taha, ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻiate au mo hoku kiʻi fāmili, taimi kotoa pē ʻoku haʻu ai hoku fanga mokopuna ʻo ʻaʻahi mai pea mau feohi. Ko e taimi fiefia ia kiate au. ʻEku mamata ki honau fofonga, ʻenau malimali mo ʻenau fiefia. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi homau kiʻi fāmili. Tali ʻa e tangata ʻe taha, ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻiate au, he pongipongi kotoa pē ʻoku ou ʻā pea mamata ki he ulo mai ʻa e laʻā, kuo matafi atu ʻa e poʻuli, pea te mamata ki he funga ʻo e fonua. Ko e māfimafi ia ʻo e ʻOtua. ʻOku tau experience kotoa pē ʻa e presence ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui ʻi he ngaahi founga kehekehe. Pea neongo ʻoku tau fononga atu he māhina ʻe fā ʻo e COVID-19, ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē ʻetau ngaahi fakamoʻoni ʻa e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui. Ko e misi ʻa Sēkope ʻi he talanoa ʻo e ʻaho ni, kamata e talanoa ʻa e lau ʻo e folofola veesi 10, pea naʻe mavahe atu ʻa Sēkope mei Piasipa ki Kalana. Kae fakafoki ange ko e hā e ʻuhinga ʻoku mavahe ai ʻa Sēkope mei hono ʻapi, ko e talanoa ʻi he vahe 27, pea mo e hokohoko mai ʻo e talanoa, ʻoku te toe fakamanatu atu pē ʻa ʻene lohiakiʻi ʻene tamai ʻo ne maʻu ai ʻa e tāpuaki faka-ʻĒpalahame, naʻe tonu ke maʻu ia ʻe he foha lahi ko ʻĪsoa. Pea ʻi heʻene lohiakiʻi ʻa ʻene tamai, naʻe hanga ai ʻe ʻĪsoa naʻe tuputāmaki ʻo ne fakakaukau ke ne tāmateʻi, pea ne tangi ʻo pehē, vahe 27 veesi 41, ko e te u tali ke pekia ʻa ʻeku tamai, kau tāmateʻi ʻa Sēkope. Fanongo ki ai ʻa ʻene faʻē ko Lepeka he naʻa ne peleʻi ʻaki ʻa Sēkope, ʻo ne tala kia Sēkope ke hola ki hono tuongaʻane ki Kalana, ʻo tali ai kae ʻoleva ke tokamālie ʻa e loto ʻo Sēkope ʻo ʻĪsoa, pea te u toki send atu ʻa e message ke ke foki mai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e talanoa ʻo e ʻaho ni, pea tuʻu leva ʻa Sēkope ʻo mavahe mei honau ʻapi. Ko e ʻalu ʻa e tokotaha ʻoku loto mafasia mo faingataʻaʻia he kuo ne fai ʻa e angahala, ʻa ʻene lohiakiʻi ʻa ʻene tamai pea mo ʻene kākā ki hono taʻokete. Naʻe ʻikai ke tonu ke ne maʻu ʻa e tāpuaki faka-ʻĒpalahame, ka ko e hā naʻa ne fakahoko ʻi he founga kākā, pea kau ki ai ʻa ʻene faʻē, pea fai ai ʻa e hola ko eni. Pea pehē ʻi heʻene fononga mai, ko e vaeuaʻanga mālie ia ʻo e fononga kuo taaitō ʻa e laʻā, pea ne pehē ke mālōlō ʻi ha potu lala pea mo ha potu maomaonganoa, pea ko e maka pē pea ne toʻo mai ʻo ʻolunga ai. Pea pehē ʻi heʻene ʻolunga naʻa ne toʻo mohe, he kuo helaʻia hono sino he maile ʻe meimei 50 ē ʻa ʻene fononga. Pea ko e mohe ʻa e tangata kuo helaʻia, pea faingataʻaʻia, kae ʻamo ange ʻa e faingataʻaʻia hono loto pea mo e haʻisia, ko e hā ko e hola naʻa fakapoongi ia. Pea pehē naʻa ne tō mohe, pea naʻa ne misi ʻo mamata ʻoku ʻi ai ha tuʻunga ʻoku tuʻu ʻi he kelekele ʻo tau ki hēvani pea ʻoku ʻalu holo ai ʻa e kau ʻāngelo, ʻenau ʻalu ki ʻolunga mo ʻenau hifo ki lalo. Pea ne mamata kia Sihova ʻoku tuʻu mei ʻolunga, pea ʻoku ne folofola hifo ʻo fai ai ʻa ʻene palōmesi te ne tāpuakiʻi ʻa e kelekele ʻoku ne tokoto ai, pea te ne tauhi ia, heʻikai te ne liʻaki ia, fē pē ha potu te ne fononga ai, te ne tāpuekina ia, pea te ne toe foki mai ki he feituʻu tatau pē, ko e hingoa ʻo e feituʻu ko eni ko Pēteli. Pea te u toe fakafoki lelei mai koe ki he potu ko eni. Pea ofo hake ai ʻa Sēkope, ko ʻetau kaveinga malanga ia, Naʻa ne ofo hake mei heʻene mohe, pea ne pehē, tā ʻoku ʻafio ʻa Sihova ʻi he potu ni, kau taʻeʻilo ki ai. Fakapapauʻi, ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui, pea ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua he potu kotoa pē. Ko e tokāteline mahuʻinga ia ke ʻilo he Uēsiliana kotoa pē. Ko e ʻOtua ia ʻoku tau tui ki ai, pea ko ʻetau tui, ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ʻafio ʻi heʻetau kakapa, ʻi he taloni, ʻo mamaʻo meiate koe pea mo au. Ka ko e ʻOtua ʻoku ʻafio he potu kotoa pē, pea ʻoku tau feʻao maʻu pē mo e ʻOtua. ʻI heʻene ofo hake kuo ne mātā, pea ne fanongoa e leʻo ʻo Sihova, pea mo e kovinānite te ne tauhi ia. Naʻe ʻikai ha toe meʻa mālie ia kia Siosefa, kia Sēkope. Neongo naʻe mafasia pea ne tō mohe ʻi he faingataʻaʻia, ka ʻi heʻene ofo hake, neongo ko e feituʻu tatau pē, ka kuo ne maʻu ha nonga mo fiemālie, ha loto vēkeveke, ha loto lahi pea mo ha loto toʻa. Taimi lahi siasi ko ʻetau fai angahala, ʻoku hanga ʻe he angahala ʻo kuihi kitautolu, pea ko e meʻa pē eni ʻe hoko, ko ʻetau hola vale. Pea tau feinga ke tau toitoi mei he ʻOtua, ka ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia, pe ko ha taha ʻe lava ʻo toi mei he ʻOtua. Ko e ui ʻo Siona ke ʻalu ki Ninive ʻo malangaʻi ʻa e kakai kuo ongo ʻenau fai angahala. Tuʻu ʻa Ninive ia ʻo heka he vaka naʻe ʻalu ki Tāsisi. Pea ʻoku pehē ʻi he veesi 3, vahe ʻuluaki, naʻa ne tuʻu ʻo ʻalu, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ne toe fai fakafeangai pea mo e ʻOtua. ʻI he hiki fakapālangi, Jonah ran away 'cause he doesn't want to be with the Lord. He wants to run away from the presence of God. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko? Tō mai ʻa e fuʻu matangi ʻo meimei ngoto ʻa e vaka, pea nau ʻilo tā ko Siona e ʻuhinga ʻoku mei hoko ai ʻa e fakatuʻutāmaki, pea nau lī ia ki tahi. Ko e ʻOtua ia ʻoku ʻafio ʻi he lotolotonga. Ka naʻe ʻosi hanga pē ʻOtua ʻo teu ʻa e fuʻu ika ke ne folo ʻa Siona, pea fakafoki ia ke fakahoko ʻa e fatongia pea mo e ui naʻe fai kiate ia. ʻOku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻiate koe? Ui ʻe he tuʻi ʻo Pelisasa ke fai ʻa e kātoanga pea mo e houʻeiki ʻo hono fonua, pea mo e kakai māʻolunga, pea ne tala ki heʻene kau ngāue, ʻomi ʻa e ngaahi ipu siliva mo e ipu koula mei he temipale ʻa e ʻOtua. Pea nau ngāueʻaki ia ki heʻenau inu kava, pea fai ai ʻenau hikihiki mo e fakalangilangiʻi ʻa e ngaahi ʻotua ʻaitoli ʻoku nau lotu ki ai. Fakafokifā pē, kuo nau mamata hake ki he holisi ʻo e fale, kuo ngaʻunu mai ha louhiʻinima ʻo ha tangata ʻo ne fai ha tohi ʻi he ʻaofi ʻo e palasi, feʻunga mo e tuʻunga maama. Pea mamata ʻa e tuʻi ki he konga ʻo e nima naʻe fai ʻaki ʻa e tohi, pea ne ilifia manavahē. Pea ʻi heʻene ilifia ko ia naʻe fepakipaki ai hono ongo tuʻi, pea ne kaikaila ke ʻomi ʻa e kau poto ʻo hono puleʻanga, ʻa e kau maki mo e kau Kalitia, ʻa e kau ʻasitalonome mo e kau tala meʻa, mo e fakaʻuhinga meʻa kotoa pē, ke fakaʻuhingaʻi ʻa e tohi ni. Ka naʻe ʻikai lava ʻe ha taha ʻi he kau poto ʻo hono puleʻanga, pea toki haʻu ʻa e kuini fefine, ʻe Hoʻo ʻAfio, ʻoku ʻi ai ʻa e taha ʻo e fānau ʻIsileli ʻoku ne maʻu ha poto, ke ne mafeia pē ʻo fakaʻuhinga ʻa e ngaahi misi, mo vete ʻa e ngaahi fakaʻuhinga meʻa te ne ʻilo ki ai. He ko e tangata poto moʻoni. Pea ui atu ʻe he kingi Pelisasa ke ʻomi. Pea ko Taniela ia. Pea haʻu ʻa Taniela pea fehuʻi ʻe he tuʻi, te ke lava ʻo fakaʻuhinga ʻa e tohi nima kuo fai ʻi he ʻaofi ʻo e palasi? Pea mamata ki ai ʻa Taniela pea ne pehē, ʻIo. Kae teʻeki ke fakaʻuhinga kiate koe, kuo fie fakahā atu. Ko e ʻOtua ʻi hēvani, ko ia ʻoku pule aoniu ʻi he meʻa kotoa pē. ʻA e ʻOtua ʻoku mau tui ki ai. Ko e ʻOtua ia ʻoku ʻi hono nima ho mānava. Pea ʻoku ʻaʻana ho ʻalunga kotoa, ʻoku ʻikai te ke fakalāngilangiʻi. Neongo ʻenau fai angahala pea ngāueʻaki ʻa e ngaahi ipu siliva mo e koula kuo fakatapui ke ngāueʻaki he temipale ʻo e ʻOtua, ka kuo ʻomi ia ʻe he tuʻi Pelisasa mo e houʻeiki ʻo e fonua ʻo fai ʻaki ʻenau meʻe mo e fakalangilangi ʻo e ngaahi ʻotua ʻaitoli ʻoku nau lotu ki ai. Naʻa mo e nima, ʻikai ha sino, ʻikai ha tangata, te ne lava pē ke tohi mai ke fakatomala ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nau fai ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Pea moʻoni pē ʻa e lea naʻe fai ʻe Sīsū ki he fuʻu kakai heʻene hāʻele fakatuʻi, pea nau tala kia Sīsū, taʻofi kinautolu ʻenau kaikaila mo ʻenau hiva Hosana. Pea ko e tali ʻa Sīsū, ka taʻofi kinautolu, ʻe lea mai ʻa e maka. ʻOku meʻa noa pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngāueʻaki ha meʻa ʻi he māmani ko eni ke fakahoko ʻaki ʻa ʻene ngāue. He ko e ʻOtua ʻoku ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ko eni. Pea he ofo hake ʻa Sēkope pea ne tā ʻoku ne feʻao pē mo e ʻOtua. Naʻe ʻi ai pē ʻa e ʻOtua ʻi he momeniti naʻa ne fonofono ai pea mo ʻene fale, mo ʻene faʻē ke kākaaʻi ʻa ʻene tamai pea kaihaʻasi ʻa e tāpuaki mei hono taʻokete. Pea ne mavahe mei hono ʻapi, naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e angahala kuo ne feia, pea mo e faingataʻaʻia ʻene moʻui, mo ʻene hola vale ki Kalana. Tā naʻe ʻi ai pē ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaneafi, ʻoku ʻafio pē ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Māhina ʻe fā mālō ʻetau fononga mai pea mo e faingataʻa ko eni. Kuo ke fakapapauʻi ʻoku ke kei fononga pea mo e ʻOtua? Pe ʻoku ʻi ai ha taimi kuo tuku ʻa e ʻOtua ka ke hanu pea ke lāunga, ko e hā kuo hoko mai ai ʻa e faingataʻa, ko e hā kuo suffer ai ho fāmili financially, ko e hā kuo toʻo ai ʻa e moʻui ʻo e kaungā fononga ko eni, ʻoku kei siʻi, ʻoku kei talavou. Ko e taimi ʻoku tau hanu vale ai, pea ʻikai leva ha faingamālie ke tau ʻilo ai ʻoku feʻao pē ʻa e ʻOtua pea mo koe pea mo au he momeniti kotoa pē. Tau fakafetaʻi, Siasi ʻo Nōuti, tau kei feongoʻaki, ʻoku tau kei moʻui lelei pē ʻi he ʻofa pea mo e tauhi ʻa e ʻOtua kuo fai maʻatau ngaahi fāmili. ʻOua naʻa faifai ange ʻoku tau fakaʻikaiʻi ʻoku ʻikai ki heni ʻa e ʻOtua. Pea tau ofoofo ha momeniti ke hangē ko Sēkope ʻo tau toki hanga hake, tā naʻe ʻi heni pē ʻa e ʻOtua. Ko e ui ʻo Selemaia ke hoko ko e palōfita pea ko e tala ʻe Sihova, teʻeki ke fanauʻi koe ki hoʻo kei lolotonga ʻi he manava hoʻo faʻē, kuo ui koe ki he fatongia ko ia. Haʻu ʻa Filipe ʻo tala kia Nātaniela, ko e Mīsaia eni. Pea ko e tali ʻe Nātaniela, ʻe ʻi ai koā ha lelei ʻe maʻu mei Nāsaleti? Pea ko ʻena fononga atu, pea pehē ʻe Sīsū, teʻeki ke ui koe Filipe, kuo u ʻilo koe ʻi he lolo fiki. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ke haʻu ai, koeʻuhi ko ʻeku pehē atu, ne u mamata kiate koe he lolo fiki. Kapau te ke muimui ʻiate au, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ia te ke mamata ai. Ko e palōmesi ia naʻe fai kia Sēkope, ʻe ʻikai te u liʻaki koe, ka te u ʻiate koe, pea te ke fononga ho hala fononga, ka te u fakafoki lelei mai koe ki Pēteli. Pea naʻe hoko ʻa e feituʻu ko ia ko e fale ʻo e ʻOtua. Kapau te tau nofo maʻu ʻi he ʻOtua, pea fakapapauʻi ʻoku ʻafio ʻa Sīsū heʻetau moʻui, ʻe ʻikai ngata pē he tāpuaki ʻoku tau ʻinasi ai, ka ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi lelei, ʻe ava hake ʻa ʻitāniti, pea hoko mai ʻa e ngaahi tāpuaki fakaʻitāniti kiate koe pea mo ho fāmili, ki ha tokotaha kuo fakamolemoleʻi, pea tafoki kia Sīsū ʻo confess and repent. Ko e meʻa ia naʻe hoko kia Kingi Tēvita, ʻi heʻene ʻiloʻi fakapapau ʻa e haʻu ʻa Nētane ke fakahā kiate ia ʻa e angahala kuo ke fai, pea ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua neongo naʻa ke fakapulipuli ʻo ʻikai ke ʻilo ʻe ho puleʻanga pea mo ha taha, ka naʻe ʻafio mai ʻa e ʻOtua ʻa e angahala naʻa ke fai, ʻo ke toʻo ʻa Patisepa kae fakamuʻomuʻa ʻa ʻUlaia he tau. Pea ko e Saame 51, vete ai ʻa e angahala ʻa Tēvita, ke ke meesi kiate au ʻe ʻOtua, ke taau mo ho manavaʻofa. He ko e ʻOtua ʻoku fonu ʻi he meesi pea mo e ʻaloʻofa. ʻOku tau ʻilo pē ʻetau talangataʻa, ʻoku tau feʻao maʻu pē mo ia. Ka ko ia ʻoku tafoki ʻo fakatomala pea tui ki he ʻOtua, teʻeki te ne liʻaki koe, ka te ne tataki koe, hala fononga kotoa pē te ke fononga ai. Pea te ne fakafoki koe ki he fale ʻo e ʻOtua. Neongo ʻoku tau takitaha lotu pē ʻi hotau ngaahi loto fale, taimi ni tau ongoʻi ke tau ō mai pē ki fale lotu, ko ia pē e potu ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua. Ko e talanoa ʻo e ʻaho ni ko e fakapapauʻi ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua he potu kotoa pē. Pea kuo ui koe ke hoko ko e uite ʻi he kosipeli ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻi ai e taimi te ke feohi ai pea mo e tea, pea mo e kakai ʻoku ʻikai te nau tali ʻa Sīsū. Ko e tali ʻa e tangata tauhi ngoue ki he tala mai ʻe he kau ngāue kuo tupu hake ʻa e uite, pea ʻoku ʻi ai pea mo e tea ʻoku na tupu fakataha, ʻe tuʻusi kinautolu. Ko e tali ʻa e tangata tauhi, ʻikai, tuku pē ke nau tupu fakataha hake. ʻOku ʻikai ko ʻatautolu ia ke fakamaau, ka ko kitautolu kuo tau fakapapauʻi ʻoku ʻafio ʻa Kalaisi ʻi heʻetau moʻui, ke tau ulo atu, pea ke tau hoko kitautolu ʻo tufaki atu ʻa e lelei mo e ʻofa mo e fakamoʻoniʻi ʻo Sīsū, faifai naʻa hoko ʻa e tea ʻo liliu ai ʻa e moʻui, ke fakamoʻoni fakataha mo kitautolu ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui, pea fokotuʻu taloni ai, pea tala ai hono fatongia. Pea heʻetau fakapapauʻi ʻoku tau feohi pea mo e ʻOtua he momeniti kotoa pē, te tau tuʻu hake, neongo ko e potu makamaka eni, ʻikai ha mālōlōʻanga. Kuo tau hela ʻi he hala, ʻi he fononga, ka ʻoku kei tuʻu pē ʻa Sihova ko e pou ʻao pea mo e pou maama. Pea neongo ʻoku kei tatau ai pē ʻa e hala fononga ia, naʻe ʻofo hake pē ʻa Sēkope ʻoku kei makamaka pē, pea ʻoku kei ʻi he toafa pē. Ka kuo ongoʻi hono laumālie ʻi he nonga mo e fiemālie, he kuo ne fanongoa ʻa e leʻo ʻofa ʻa hono ʻOtua, te u fononga pea mo koe. Pea neongo ʻoku toe ʻa e maile 50 tupu ke aʻu ai ki heʻene ʻangikolo ki Kalana, ka naʻa ne fiefia pea loto lahi pea loto toʻa, he kuo ʻi ai ʻa Sihova ke hoko ia ko hono taki fononga, ke na fononga ai, pe ko fē pē ha feituʻu te ne ʻi ai, pea ne loto lahi pea loto toʻa. Pea meia Sēkope naʻe hoko mei ai ʻa e kau fānau ʻe toko 12. ʻA ia ko e haʻa ia ʻe toko 12 ʻo e kakai ʻIsileli. Ko e tāpuaki ʻo kinautolu, kuo nau liliu ʻenau moʻui pea fakatomala, pea tafoki ki he ʻOtua, ʻilo fakapapau ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui. Ko e fehuʻi kiate koe pea mo au, ʻoku fakapapauʻi ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui? Tau tali kotoa pē ki ai, ʻio. Pea tau fononga ai, moʻui ai, tuʻu ai, lea ai, feohi ai, aka ai. Pea ke moʻui ʻaki ia. Pea hoko leva ʻa e kiʻi tōkanga ngoue ʻo Nouti ko ha pulopula ke tau tufaki atu ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē. Pea ke tau tō ʻa e tenga ko ia ke moʻui. Pea ko ʻene moʻui ko ia, ʻoku ʻi ai e fakatuʻamelie ki he kahaʻu ʻo ʻetau fononga, ʻo ʻetau fānau, pea te tau kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kaveinga, fakapapauʻi ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui, pea ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua he potu kotoa pē. Pea ʻofo hake ʻa Mōsese, ʻa Sēkope, ʻo ne ʻilo, tā, ʻoku ʻafio ʻa Sihova ʻi he potu ko ia. Ka naʻe ʻikai te ne ʻilo, ka kuo ne ʻilo. Pea ne fakamoʻoni ai, pea fakapapau, ʻoku fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻI muʻa pea tau hiva tuku, ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu, lava ʻetau malanga ʻi he ʻaho ni. Fakatauange ke tau kei fononga pē pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻikai pē ke tau foki mai ki he lotu, ka hokohoko atu ai pē ʻetau malanga atu online, tau fehuʻiʻaki, ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku tokanga ki ai, ke meaʻi pē ʻa e fika telefoni, mo e founga te ke fetuʻutaki mai ai kiate au. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea fakatauange ke tau maʻu ha uike fiefia, ha uike kelesiʻia. Tau himi tuku ʻi he 549 ʻo e himi. 549, kehe ke ofi pē kiate koe, ko ʻeku holi ē mo ʻeku toʻe. Neongo ko e hala fou he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava ke maʻu ai koe. Lau ko e loto maʻa ʻe sio pau ki ho fofonga na loto tatau. ʻE Sīsū ngāue mai ke u tafe sinoʻi vai, ʻo ofiofi ai kiate koe. Veesi fakaʻosi. Lau ʻoku takitaha hono kolosi, pea ko hono hala ke fakaofi. Hoku kolosi ē te u fua fiemālie, kehe ke u ofi pē kiate koe. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ia ʻi he siasi mo kitautolu hono kotoa, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.